banget kok. Laras itu anak yang baik, dan dia pantas dijadiin sahabat. Tapi kelihatannya dia itu justru membawa pengaruh yang kurang baik sama kamu, sayang. Tante, lagi Las. Dan gimana keadaan lo? Lo baik-baik aja kan? Udah berapa lama gue gak dengar kabar dari lo? Iya, Ras, gue baik-baik aja kok. Gue lagi sibuk ujian aja, makanya mungkin gue kurang ngabarin lo. Iya, gak apa-apa. Gue ngerti kok. Gue kangen sama lo, Dan. Ya, Ras, gue juga kangen banget sama lo. Gue sebenarnya pengen cerita banyak. Oh iya, Vino gimana keadaannya? Ya kayak biasa lah. Kalau pasti tahu lah permasalahan gue sama Vino tetap sama. Iya, kalau itu sih gue tahu banget. Gue gak pernah benci sama Tante Rani, tapi dia selalu pengen ngejatuhin lo. Kenyataannya kayak gitu, Ma. Kalau ngomongnya seperti ini, Mama jadi bingung. Siapa yang harus Mama percaya? Ya terserah sih, Mama mau percaya sama siapa. Tapi Vino gak bohong, Ma. Udah. Udahlah. Kenapa gak usah dibahas? Sayang, menurut Mama, yang namanya keburukan suatu hari pasti akan terungkap. Jadi kalau tidak, pasti akan ketahuan juga kok. Alhamdulillah, setidaknya mamanya Dara masih mau mendengarkan pembelaannya Dara. Tante, ya, saya permisi dulu ya. Gimana? Iya, Ras. Lama ya nungguin Papa. Tuh, boleh nyantri. Untung aja Papa nggak lihat Laras deket sama Dara tadi. Kalian kenapa sih? Ada apa sih? Hah? Nggak apa-apa, Pak. Dan, awas ya. Papa akan mengawasi kamu terus. Sampai kamu masuk kelas. Astaga, Dara kali ini benar-benar dirawat sama papanya. Kasihan bener. Dara pasti masih tertekan, Ma. Sayang. Udah, Leo. Samperin. Kita tuh nggak boleh deket sama Leon. Loh, kenapa? Kasihan tuh Leo. Katanya lagi ada misi. Gimana banget sih? Ngapain sih Leon? Masalah kita sendiri aja udah banyak. Masalah yang mana lagi? Iya, itu kan satu aja. Ngapain sih Leon? Juga teman, bukan orang lain. Ya temen sih temen Reza, tapi kita itu semuanya temen. Ngomong apa sih? Gak baik pilih-pilih teman. Semuanya kan sama aja. Kalau aja peristiwa di villa itu gak pernah terjadi, semua gak akan kayak gini. Kenapa sih peristiwa di villa itu harus terjadi sih? Aduh, ternyata Leon masih masalahin soal itu lagi. Nanti yang enak hati aja deh. Ya gimana pun juga, semua kan terjadi karena salah gue. Ya udah deh, kalau masalahnya disamperin aja. Sama gue aja. Benar. Kenapa sih? Cepetan sebelum gue berubah pikiran. Baik ya. Aduh, gimana caranya nih? Buat keluar dari masalah ini tanpa ada pihak yang dirugikan. Aduh, Bim, aku nggak tahu gimana lagi nih. Aku susah banget ngedeketin Ibu Rani. Terus, aku takut banget Ibu Rani tahu kalau aku lagi hamil. Kamu gimana sih? Katanya kamu asistennya sangat handal. Kalau masalah begitu, kenapa harus langsung nyerah? Maksud kamu, saya harus turun tangan? Hah? Masa sih Bimo harus turun tangan? Bimo ini kan asisten yang pernah dipecat. Bimo, kamu masih ingat sama kata-kata itu? Hah? Masih terngiang-ngiang di
udah jawabin yang jauh. Orang ngomong ke timur, dia ngomong ke barat. Ngaco kamu. Kamu gimana sih, Bib? Kok bilang aku ngaco? Hah? Bilang aku nggak nyambung gitu? Ya udah, Bim. Kalau nggak nyambung, ya disambungin. Waduh, dari siapa ini? Ya, halo? Ya, benar. Saya, Pak. Apa? Ya udah, saya akan segera ke sana, Pak. Baik, baik. Kenapa, Bim? Kayaknya gawat banget. Hah? Gawat ya, Nabila. Barusan saya dapat berita kalau Mas Pino itu pingsan. Mas Vino pingsan. Pingsan kenapa? Hah? Saya juga nggak tahu kenapa dia pingsan. Saya belum tahu masalahnya ini. Kalau itu saya langsung sana ya. Kesananya kemana, Bim? Hah? Ke Cibubur. Ya. Bim? Bim? Kebangetan deh si Bim. Kalau ngomong itu setengah terus. Din, bangun Din. Dino. Belum sih, latihannya keras banget. Keras gimana sih? Gue latihannya biasa aja kok. Emang biasa aja sih gimana mah. Ya tapi kan udah gitu juga kali. Gue lihat kok, lo nendanya kenceng banget. Ini kan cuma latihan, bukan sparring beneran. Ya tapi kan tetap aja harus fokus tuh. Lo lihat tuh akibatnya. Atau jangan-jangan lo sengaja ya? Ini bukan salah gue ya. Ini udah jadi resiko olahraga seperti ini. Salahnya si Vino, kenapa dia nggak fokus? Udah cukup. Kalian jangan saling menyalahkan. Sekarang cepat kita bawa Vino ke dokter. Biar cepat diperiksa. Ayo bantu dia. Baik, siap bos. Sepertinya ini tempat yang kami bilang sama aku. Siapa itu? Seperti itu. Kenapa dia? Sebentar. Vino, Pak. Hah? Vino pingsan, Pak. Saat kami latihan, Pak. Ini mau kita bawa ke rumah sakit, Pak. Oh, mobil saya sekarang. Maaf, Pak. Bapak ini siapa ya? Saya, Pak. Vino ini pacarnya anak saya. Nanti. Sekarang bawa mobil saya. Oke, Pak. Ayo, bawa ke mobil Pak ini. Ayo, cepat. Ya. Harusnya ada petunjuk sih, Ran. Masa orang bengkel nggak tahu sama sekali kalau Vino itu punya double job? Sebenarnya aku udah datang ke bengkel untuk cari tahu, tapi emang gak ada yang tahu Vino punya double job apa. Ini aneh sih ya. Masa Vino nggak punya teman dekat di tempat bengkel? Kan mereka pasti bisa ngobrol sesuatu atau cari informasi lah dari situ. Dan kalau menurut aku, kayaknya kamu harus melakukan sesuatu. Maksud kamu? Gini Ran, gimana kalau kamu bikin kerjaannya Vino itu terbengkalai? Bikin supaya Vino itu nggak fokus. Akhirannya kan nanti dia dipecat. Kalau dia dipecat, dia udah nggak ada kerjaan, berarti dia nggak punya uang. Sebenarnya Tar, aku sudah melakukan sesuatu untuk membuat Vino kembali ke rumah. Melakukan sesuatu? Memangnya kamu melakukan apa? Kamu lihat aja nanti Tar, apa yang sebenarnya sudah aku lakukan untuk membuat Vino kembali ke rumah. Oh, Vino? Maaf, Pak. Bisa saya bantu? Coach. Mas Timo dari mana? Karena kondisinya urgent. Dia dibawa oleh seseorang. Dibawa siapa, Pak? Kalau nggak salah, namanya tuh Pak Marco. Apa? Mas Timo dibawa pergi sama Pak Marco? Iya, Pak. Saya pun juga nggak terlalu kenal. Cuma ini cukup darurat, Pak. Pino tadi pingsan di kondisi yang lumayan memprihatinkan, Pak. Jadi dia harus dibawa ke rumah sakit terdekat untuk segera diperiksa. Pak Marco mengaku kalau ia itu papa dari pacarnya Mas Pino. Makanya saya izinkan dia membawa Pino ke rumah sakit. Waduh, kalau Bu Rani sampai tahu Mas Pino pingsan dan dibawa oleh Pak Marco,
depan ada keributan besar lagi nih. Lalu itu Pak. Kalian rencana apa? Ini mau maksa ke situ. Makanya saya gitu baca. Iya, lihat dikit aja sih. Jujur, gue kan belajar dong. Mau ujian nih. Bener-bener kalian ngapain sih pada tarik-tarikan kayak gitu? Aku cuma mau nanya dong, Vino di mana ya? Bukannya kalian ujian bareng? Enggak, gue belum lihat. Iya, ini udah tadi mas. Gue juga nggak lihat. Oh ya? Terus kemana ya? Gue juga nggak tahu mas. Ya, tapi kan paling kali juga datang kan mau ujian. Ya udah deh, makasih ya. Ya, sama-sama. Ya udah. Hai. Wah, Mama. Mama, ngapain? Iya, kaget kan? Gimana Mama bisa tahu jadwal kamu? Jawabannya adalah Mama tanya ke Asmi. Ya ampun, Ma. Baru segitunya juga kali kan kamu bisa langsung nanya ke Laras. Ini kan demi kamu, karena Mama kangen, Mama mau ngajak kamu juga. Ya, refreshing dikit dari belajar-belajar terus kan menurut kan pasti. Mau kemana kamu? Mau cari es krim, mau ke pantai, mau ke mall, mau nonton? Apa aja, kita refreshing yuk. Aduh, Laras jadi bingung deh. Banyak banget pilihannya, Ma. Enak. Dari Papa, Ma. Dasar Marco selalu aja gitu, mengganggu momen saya sama Laras. Ma, apa? Papa bilang suruh ke rumah sakit sekarang. Ada apa? Vino di rumah sakit, Ma. Iya, tenang. Iya, Mama temuin kamu. Kamu jangan panik dulu, tenang aja. Ya. Rasakan kesegaran yang unusual. Yusufi, Sabang Hausmu. Sampai kapan kamu mau kenyataan? Dulu kamu bilang aku nggak ada duanya. Kayak superstar. Satu-satunya wafer coklatnya atas bawah kiri kanan luar dalam. Dan coklatnya keluar dalam. Kamu ingat? Superstar, coklat luar dalam. Kamu siapa? Paduan cita rasa kopi berkualitas, gurihnya kelapa, dan harumnya daun pandan. Semua kenikmatan di dalam wedang kopi kelapa. Wedang kopi kelapa. Ya Allah, bayangan Vina seperti mau jemput. Action, selfie. Baru, Advan Vitu, kamera depan 16 megapiksel.